ka·satangko ka·saninggija so·otgipa me·asako pasi on·na nanga ine dabia. North Garo Hills a·jani Bajong Darakona songni bilsi 20 ong·gipa me·chik bi·sa Niha Mominko batanggimin ja April 13 tarikrangoni gimaenga ine social media-rang gita sandianiko dakengon Niha Mominko nikpilna gita man·jahachim. Re·anggimin salrango koborna parakatani gitade, Niha Momin uni mitchatang Soles minggipa Bajong Chichotcheng songni me·asaona Niha Momin Turaoni re·bachim. Niha Momin Tura Government College-o Tura Modinagalo nokpara ra·e poraiengachim. Uni mitchatangni nokona re·bao Niha Momin uni donggipa nokona sokangpiljaha. Indake Niha Mominko sandianiko dakahachim, indiba nikpilna gita man·jaha. Uni mitchatang Soles Marakni nokona re·baani gimin sing·sandianiko dakon Soles Marak Winger gario anga watatpilaha ine aganahachim. Indiba mejal salni bako Niha Mominko uni mitchatang Soles Marak so·ote Bajengdoba Bolongpang songni buringo gope galaha ine koborrangko man·soskaha. Niha Mominni manggisiko mejal bilpilaha. Niha Mominko so·otgipa uni mitchatang baksa Soles Marakni ripeng gopna gita dakchakahachim. Indake ka·satangna ka·saninggija tol·pinike ka·sae mitchatangko so·otgipa me·asani kosako raka sastiko on·an baksa pasi on·na nanga ine dabianiko daktokskaenga. South West Khasi Hills a·jani Rongdu Sora songo June-ni 16 aro 17 tarikrango mikka jimbeanichi nok jamrang nosto ong·atako man·giparangna All Khasi Hills A·chik Federation Moheskola Regional Unit-ni gita nokprakna merong kg 10 dake suale on·angaha ine uiataha. Ua jorango da·alona kingkingba cha·ani gri ringani gri dake ua songrango songdonggiparangna mikka jimbeanio rama jal·ang nosto ong·ani a·sel duk mikchi ong·e cha·gri ringagri ong·na gita nangengachim. AKHAF janggina mangmang merong nokprakna kg 10 dake janggi tangna mangmang suale on·angaha ine uiataha. All Khasi Hills A·chik Federation Moheskola Regional Unit-ni gita General Secretary Shri Bikesh Marak aro Joint Secretary Rajiv Momin uamang ia kamrangko dakdilangaha. Aro uamang dingtang dingtang songrangonaba re·ange merongrangko suale on·angna gita ramarang jokjani a·sel re·angna man·kujaenga, uni a·sel suale on·angna gita man·kujaenga ineba uiataha.